Pasian zahtakna tawh i vekin dingto dingin ah Jesu min tawh kong zawn hi. Tuni December kha 11, 2026 ni Bible study maban i zom dih a, thungetna tuni sanggam Nu Vung Boih in neihsak hen no, Nu Vung Boih in ah paito hen la, tua khit tak ciangin ah Bible study van thak le lei thak cih tua tuni in ah i gen man tantan, i gen theih bangbang in ah gen sawm ni in ah, ei mahmah zong kihap in ah, i hun le vaite ei mahmah zong kihap in ah a gingkhia in ah Nu Vung Boih in hong neihsak leh. Ki-apna nei pah ni. Halleluiah, siangtho a vanglian Topa, nangman tuni in Topa kal khat khit kal khat ka nuntaknate hong kem in Topa aw. Tuni in Topa, nangman siapa nuntaknate a thakin hong zang inla Topa, nangman tuni in a kam a mukte, nangman tuni in nangma thute Topa a kidim le nuntaknate tawh Topa nangman tuni in a kammalte nangman tuni in thupha hong piaksak ngiat inla, a za a ngai mimal khat ciat in Topa nangman ka zakna bek ciang uh hi lo in Topa nangman tuni in ka nuntakna mahmah uh Topa nangman thuk lut in nuntakpih ngiat in ka om theihna dingun tuni in a kam a malte Topa nangman thupha hong piaksak inla, na sathau nong nilhsak a nong makaih ngiatna ding deih in ka Gumpa Jesu na min suangin thu kong ngen uh hi. Amen. A nuam in tuni leh lungdam ei. Mangmuhna Lai Siangtho a lian 21, 22 sung le kamsang Lai Siangthote bulphuh in ah van thak le lei thak cih tua tuni in ah genkhop sawm ding hi hang. Gen zelsa mah bangin ah Mangmuhna Lai Siangtho sung Bible study i neih hangin verse by verse, tang khat khit tang khat in i pai man kei a, in a thuk lua in zong kilut zo taktak khol lo in ah, ahi hangin ah i gen man tantan a za mimal khat ciat a dingin ah phattuamna a piang dingin ah lamen ing. Mangmuhna a lian 21 a neu 1, 2, 3 hong sim ning in ah, tu-in van thak le lei thak ka mu hi. A masa van le lei beimang khin a, tuipi zong a om nawn kei hi. Tua ciangin keimah John in Pasian kiang vantung pan a hong kumsuk a siangtho Jerusalem khuathak ka mu hi. Tua in a pasal a dingin a kizemsa a om mothak nu tawh a kibang hi. Tua ciangin vantung pan aw ngaih mahmah khat ka za a, tua aw in, en in, mite lakah Pasian biakbuk om ding a, Pasian zong mite tawh tengkhawmin amaute Pasian ahi ding hi. Amaute in zong Pasian mite ahi ding uh hi, ci hi in ah, mailam thu piang ding taktak hi a, a thupi penpen ah nang le kei in tuni in a thupi penpen bang hiam cih leh, Jesu Khazih hong paikik takpi ding hi, a mi siangthote la-in paikik takpi ding hi. Mi siangtho lak om takpi ding a, a siangtho lote kila lo takpi ding hi cih pen a thupi penpen hi cih tua gen nuam ing. A le tua van thak lei thak a kici a om takpi ding hiam, hell khuk sung om takpi ding hiam, vantung gam om takpi ding hiam, Jesu Khazih hong paikik takpi ding hiam cih pen Pasian thu gen a diakdiak mailam thupiang ding dispensationalist ci-in ah a hun zui thupiangte a gen, Bible scholars te ahi zongin theologian tampi takte gen dan, san dan, Lai Siangtho let dan a kibang lo tampi tak om hi. Ahi zongin ah i Lai Siangtho hoih tak i et tak ciangin ah vantung gam om takpi in ah hell khuk sung zong om takpi a, Jesu Khazih in ah kong pai kuan tak ciangin ah hih bang thu teng piang ding hi a cihte khempeuh zong piang ahih manin, Jesu i thugen pen thuman thutak hi, uphuai hi cih pen gen masa hi hang. Ahih leh hun beisa a i gente tawm khat minute 1 sungin hong zawh sawm dingin, mailam thupiang ding i cih sungah Jesu pen Pawlpi mi siangthote la dinga hong pai ding pen meipi, meitung ciang hong tuangsuk dinga, ei a nungta laite ahih leh sih sese kul lo inah, mitphiat kal sung, within twinkling eyes, mitphiat kal sung inah hih a muat theih pumpi pen muat theih lohna pumpi tawh kilaih inah, a sia thei pumpi pen vangliatna pumpi tawh kilaih inah, amah sun a hong kilaihsak ding i nuntakna pen Jesu muak inah meipi tungah i kahto dinga, ahi zong Jesu Khazih sungah a si mi sate, pawlpi sungah mi siangtho a si mite hong tho inah vankim lai-ah Jesu muak ding hi hang. Tua pen rapture kici hi. Tua pan inah kal khat ahih kei leh kum 7 sung vantungah thaman hawmna om inah Michael le Satan le a pawlte kidona kum 3 le lang sung omin vantungah hun nasia takin kizang dinga, leitungah ahih leh anti Khazih hun a kicih nasia takin gimna lianpi, bidanci kalah the Great Tribulation a kici leitungah nasia takin piang ding in, tua khit tak ciangin ah kum 7, rapture pan sim kum 7 i cihna pen Daniel nipi kal 70 a cinna zong i genna hi pah in ah, vantungah kum 7 zat khit tak ciangin ah leitungah Jesu in ah Olive mual sik in ah, Second Coming of Christ a kici Jesu leitung sik, leitungah hong pai a nih veina tua hun zang ding hi hang. Kum 1000 sung Jesu in ah leitungah mihingte lakah, leitung mite lakah kumpi sem ding a, dawite, khagin, khanin, khagilo khempeuh mah helkhuk sungah kikhiasuk in ah, leitungah dawi a kici om nawn lo ahih manin ah leitungah kilemna om ding hi. Solomon King, kumpi Solomon pen prototype of Christ kici in ah, Jesu in ah leitunga kumpi a sep ding etsakna hi kici hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite in ah Kanaan gam a luah khit a kipanin ah Solomon, kumpi Solomon hun ciang dong galdo den, daih hun cih mahmah om ngei lo in ah, galdo den hi napi in ah, kumpi Solomon in ah kumpi a sep lian a kipanin ah galdo het lo in ah kum 40 sung kumpi hong sem hi Israel, Judah-te minam sungah. Tua mah bangin ah nuclear galpi, Armageddon galpi nasia takin leitungah om phial mah ta se leh, Jesu in ah ka kampau pen hong nawh tektek, hong nawh tektek zel ing in ah, kum 1000 sung sinsen gal zong do lo ding, mihingte kum i cih pen singkung kum tawh kibang ta ding. Adam pan Noah kikal ciang mite kum pen kum 900, Methuselah bang kum 969 bang hi in, tua kum hong tung kik ding, leitung khua hong hoih kik ding. Ahi zongin Satan tawh nei lo kuampi panin ah a thongkiatna pan hong kikhahkhiat tak ciangin ah, tua leitung mite, nang le kei hi lo maw, leitung taksa a si nai lo Armageddon galpi ahih kei leh Jesu a mi siangthote, eite tawh Olive mual i siksuk a, leitungah a si lo honkhatte amau zi pasal tate cih nei lai cianga, tuate hong khem kik in ah Satan a nungzui tampi tak ngah kik in ah, Jesu pen le ama i palace, ama i kumpi huang Jerusalem pen um ci in ah hong do tak ciangin ah, Gog le Magog galpi ci in ah, tua panin ah, Satan le a pawlte nasia takin guallelhna ngah kik leuleu in ah, tua pan leitung hun i a beina taktak, the end of the world a kici hong tung a, tua panin ah a lian a kang tokhom mai-a thukhenna i cih nunga tuu le keel thukhenna i gen. Tua tungin ah tua khit tak ciang tuni van thak le lei thak thu i cih pen i gen theih tantan gen ding hi hang. Lai Siangtho in ah van thak om hi, lei thak om hi, ci ahih manin ah a umte i hi hi. Thugen siam khat a na gen mai hi lo. Lai Siangtho sang pawlkhat in ah amau pilna tawh a gelh a, a kigen ziau hi loin, Lai Siangtho taktak a om ahih manin ah tua thu gen ding hi hang. A le tua van thak lei thak a kicih tak ciangin ah i Lai Siangtho simna Mangmuhna a lian 21 neu 1 panin ah 3 i simsukna ah, van thak le lei thak ka mu hi ci-in, Jesu ahih kei leh Jesu i mizat vantungmi in ah Johan tungah lak hi. Late 102, tang 25, 29, Isaiah lian 30 a neu 4, 51:6, Haggai Lai Siangtho a lian 2:6, Hebru 12:26, Peter nihna a lian 3:7, 10, 12 i sim tak ciangin ah, hih leitung tua the earth a kici hih leitung pen om nawn lo in ah, Pasian in lei, hih leitang pen mei tawh haltum ding hi, ci hi. Mangmuhna mei tawh haltum ding bek hi loin a mang a mang ngiat ding. Leitung maitang bek hi loin ah planet maitang panin ah mangcip ding hi ci-in ah hong gen hi. NASA te a dong bang hi lehang, NASA te in bang gen hiam cih leh black hole cih khat om ahi ve. YouTube ah bang black hole cih na na en leu cin. Tua black hole a kici pen tun vantung aksi zan, tua hong thuk lut leng ka hun hawm thawh leng hoih ken sang tawm khat black hole gen suak ning in ah. Tun vantung aksi i muh tak ciang, i et tak ciang a zan kim laitak khua a mial mahmah laitak en lehang pen a vom dipdep, a san cih bang, aksi sagih cih khawng a tuamtuam om ahi ve. Tua aksi i muhte peuhmah NASA te amau Phoenix engine zanga rocket tawh amau a tunzawhna uh khat bek om lo. Ni nangawn zong tung zo nai lo, tunmel sawm uh in ah hanciam laitak uh hi in. Tua aksi gamah black hole a kici khat om in ah, tua black hole in ah hih ci-in en leng a sungvang in ah, tua a sungvang pen pingpeipi hi ci ahi ve ua, amau i theory, amau i ngaihsutna. Tua black hole ci a pingpeipi a kipei khat in ah aksi khat le khat pen hualtum zo in ah, ei leitung i a kha, ei leitung i ni, tuate pen hual khat, ama hual khat sungah tui mang ziauziau hi ci ahi ve. Tua bang a man ding ngaihsut tak ciang ah hih Mangmuhna Lai Siangtho pen up hak het lo e maw. Hih leitung maimang ding hi. Cin NASA te na genna tua black hole in ah hun khat tete tak ciangin ah hih leitung pen hong nawk kha ding a, hih leitung pen tua black hole sungah om leh vut le vai meikuangpi suak in ah bangmah mah tuipi cih zong om nawn lo, mual cih zong om nawn lo in ah tua sik cih khawng, tui sungah a satsak, a sat tui, a hal tui dan a tui mang ding hi ci ahi ve. Tua tak ciangah hih leitung hih zah a gol pen a manthan dan dih, a beimang dan zia dih pen NASA te in amau hoih takah hong sianpiah thei. NASA te a tamzaw Lai Siangtho tungtawn a sianpiah hi tuan lo ahi ve. 1962 kimpawl pana American te khapi tungah a tun tak uh ciangin ah, aw, hih leitung pen bem ei cih hong um pan uh hi. Hih leitung in a kingakna bangmah nei kei cih hong um thei pan. A taka Job Lai Siangtho sungah leitung pen Pasian in a bulpi a phuh laitakin a genna sungah hih leitung pen amah le amah om hi cih pen Lai Siangtho sungah advance taka na gen khin. Tua pen ka gen nopna, hih leitung hi khatna, PowerPoint khatna ah, hih leitung pen beimang ding, tuimang ding, kangtum ding hi, ci hi. Van thak le lei thak ah a om nawn lo dingte khatna, hih leitung om nawn lo ding. A nihna ah mawhna om nawn lo ding hi, ci hi. Peter nihna a lian 3 a neu 1 pan 3, Mangmuhna a lian 21 a neu 4, 22, 3, 15, Malakhi a lian 4 a neu 1 i sim tak ciangin ah mawhna pen a zung a hiangte om lo in ah kangtum sitset ding hi, ci hi. Malakhi a lian 4 a neu 1, Seven Day ten tua Lai Siangtho man in ah tawntung hell om lo ding a cihna uh tua hang hi. Ahi hang tawntung hell om lo ding a cihna Lai Siangtho tang hi lo in ah, mawhna in ah na sem thei nawn lo, mawhna limlim thong kia ding, mun khat sungah kikoihcip ding, koi mun sanah kikoihcip ding, hell khuk sungah, eternal lake of fire sungah mawhna nam khempeuh mah, mawhna a nei khempeuh mah kilawnsuk ding a, than nangawn si lo ding hi, ci-in Jesu in gen ahih manin ah, Malakhi a lian 4 a neu 1na sung a gen pen mawhna ahi zong a zung a hiangte om lo, kangtum in ah kihaltum ding a cih pen mawhna khempeuh le mawhna a nei mi khempeuh Pasian in ah a ut bangin ah bawl thei ci a gen nopna suak hi. A thumna tuipi, ocean, tamoh deya a kici, leitung seh thum suah seh nih pen tuipi maitang hi. Tua lo hih mual le guam le sehnel gam le vuk gam tawh tua teng a kigawm pen seh thum suah seh khat khawng bek hi in ah, a ianga tua tuipi nangawn vantungah om nawn lo ding hi ci ahi ve. Lina, sihna om nawn lo ding hi ci hi. Jesu in a leitungah kum 1000 a mang hun sung, millennial kingdom hun sung sihna om lai hi leitungah. Bang hang, nu sung pana suahna om lai, kipi kitengna om lai tak cianga sihna om lai hi. Kum 1000 man pen tawntung hun hi lo a, tawntung vanthak le leithakah sihna om nawn lo ding ci hi. Ngana, Mangmuhna lian 21 neu 4 sim tak cianah khitui zong om nawn lo ding hi ci hi. Ahi hang, certain period of time, hun tomno khat sung mi siangthote khitui dan om ding hileh kilawm hi. Tears in heaven a kici. Tua tears in heaven a kici pen bang hiam cihleh, thaman hawm hunah zong gen ngun sim hanginah, vantungah pen thaman hawmna om ahi ve. Miss vantung gam ahi ve ka tung khin a ianga i thaman ngah zah kikim lo, thaman a tam deuh ngah om, nuntakna lukhu a ngah om, lungdamna lukhu a ngah om, tua tak cianga dik kisakna lukhu a ngah om in, i lukhu ngah kibang lo in lukhu thaman a ngah ngiat lo zong a om tak cianga, aw hih leitung ka nuntak laitakinah bang hang Jesu a ding ka hun khempeuh zang lo ka hiam? Bang hanginah siatna bawlna ah ka hun tampi tak zang kha ka hiam? Nakpi taka kisikkikna, i hun beisa phawk luat keina, Jesu a dingah i hun hawmthawh luat keina hun khat om tuak ahi ve. Hih pen Adam hi ei, hih pen Moses hi ei, hih in Peter, Paul uh ei cia khat le khat i zi i ta theihtheih luatna kei khat om tuak hi. Hun beisa theih luatna kei khat om in a ianginah Mangmuhna lian 21 neu 3, 4 i sim tak cianginah tua hun a kipanin Jesu in amaute i mittui paninah nulsiangsak dinga dahna, kahna, khitui luanna cihte om nawn lo ding hi ci hi. Tua Jesu pen i pasal hita in, i kumpipa hita in, i Pasian hita in, ama tungah i lungkimna khempeuh om ta ding ahih maninah tu laitakah a kimu thei i zi, i ta, i beh le i phung, i pawlpi cih tua lungsim feeling khempeuh mah pen leitungah om hi a, vantung i tun tak cianginah tua i feeling ngaihsutna, i lungsim khempeuh pen Jesu tung bekah om ta ding ci hi. A sagihna, natna satna zong om nawn lo ding ci hi. Mangmuhna lian 21 neu 4, dahna zong om nawn lo ding hi ci hi. Biakinn zong om nawn lo ding ci hi. Biakinn om nawn lo ding cih tak cianginah, Israel-te ding biakinn a tuam, Apostolic UPCI-te in biakinn a tuam, mivomte ding biakinn a tuam, mikangte in biakinn a tuam, a tuamtuam biakinn a tuam om nawn lo dinga, Jesu amah pen i siampi lah hi, i kumpi Pasian lah hi inah amah tawh omkhawm ding. Den cianginah a om lai dingte, a om dingte gen ni in. Tua tak ciang a om nawn lo dingte sungah ni, kha, aksi cihte zong om nawn lo ding hi ci hi. Hih pen scientist ten um thei lo, scientist i cih sungah zong bel Christian scientist om sam in, hih Lai Siangtho a um thei lo. Leitung scientist tenah hih ni le kha aksi beimang ding cih bang hi thei ngei lo hi. Ci-in a bawl Pasian ahih lam amah um lo ahih cianga, hih i muh ni le kha aksi te khempeuh sanginah Pasian lianzaw hi, aman ama lungkimna ding, ama minthanna dinginah a piansak hi cinah Mangmuhna a lian 4 a neu 11na a gen mah bangin vanthak leithakah ni kha aksi cihte om nawn lo ding ci hi. Nin le kihhuaina om nawn lo ding ci. Nang le kei bel om dih ve. Ang nang le kei sung pan nin khawng pusuak nawn lo ding. Pulpit sung pana ka gen hinah, kammal nin khat hong zang ning inah, a siangtho ka gen hin. I nuntakna sungah nin tampi a om dih kisam ahi ve. I bilkhem khawngah bilkhem khawng kisam, mitnai khawng kisam, i nap khawng a manpha mahmah hi ve. Ek khawng i neih pen a manpha mahmah hi ve. Tua tengah i na khempeuh pen a na nilkhia dih, a sawpkhia dih, a kisam ahi ve. Tuate pen manpha mahmah in, sam bang khawng hoih mahmah in, an lakah sam om leh kina thei lo ve. Ama mun tekah thupi mahmah. Aw, tam gen leng i hun hawm thawh ni nah. Ang van thak le lei thakah nin kihhuaina cihte om nawn lo ding ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Hamsiatna, samsiatna, kiphuisamna, ut bangbanga i heh cianga na khut tawng hen, na tua ci hen cih khawnga i kam gen khempeuh mah tangtung i le bel, ei teng bang bel, hih teng khut kimkhia kima tung zo dit kitawm mahmah ding hi. I nu i pa maw, i sanggamte maw, i lawm le gual khat vei lai-a hong it mahmahte khong ama lungkim dana i gamtat zawh loh cianga hong hamsiat tam mahmah hi ven maw? Ei kam gen dan a tangtun pahpah loh pen Pasian hoih mahmah maw? Vantungah tua van thak lei thakah hamsiatna om nawn lo ding ci. Zan om nawn lo ding hi ci hi. Zan om nawn lo ding ahih maninah sun zong a tuam nawn lo ding ci nai mai ve. Zan a tuam om nawn lo inah nuam mahmah ding ci ni. Taito zinzin ninah van thak le lei thakah a om dingte, Lai Siangtho sungah omte. Khatna, Pasian in van le lei a thakin bawl ding hi ci hi. Van zong a thak hi ding, lei zong a thak hi ding, tua pen hell khuk sung a pha lo ahi. Hell khuk sung peuhmah tuni gen kha lo. I tenna ding a thak a man bawl ding ahih tak cianga tua van thakah i bangci nuntak ding? A Jesu i pasal ci-in aman hong bangci ompih ding? Nop i sakna, i lungkimna ding aman hong bangci ding? Aman thei inteh, i Lai Siangtho sungah bel gen theih taktak ding tam lo hi. Ahi a, a nihna ah, thumna tawh kizom cet lian ve maw hiah. Pasian in tua lei thak pen phualpi in zang ding hi ci ahi ve. Vantung mite omna pen a van thak hi kha thei. Ei leitung pana a piang mi siangtho gupkhiatna ngahte pen a lei thak a om hi kha thei. Pasian in thei inteh. Mopa dingah a hoih thei pena a kizem monu hoihna tawh a kibang mun hi ding hi. A mun nopcih taka nuam ding inah, a om nawn lo dingte i genna sungah tuipi om nawn lo ding ci hi veng maw? Pasian in a mite tawh a tenkhopna mun hi ding hi. Mangmuhna lian 21 a neu 3. A kicing mahmah mun golpi hi ding hi. Tai 1000 le tai 500 i pat le square feet hi ding ci-inah, Bible scholar khat, a bel mahmah khat ci ding hiam aw, a peih mahmah khat ci ding hiam aw, a tuat cianga London khuapi sanga gol zaw ding ci ahi ve. Thamtham a maw? Sagihna, suang manpha namkim a kiphahna khuapi hi ding hi ci hi. A vantung khawngah zong a suang manpha mah a hoih pen hi tuak ei. In, a khengval un kizem kei un, na khut khawngah ahi zonginah, na bengbeh khawngah ahi zonginah kizem kei un ci-inah, vantung mahmah zong Pasian in a suang manpha khawng tawh na zem hi leh kilawm ahi ve. Bang hanga a khengval kizemna Pasian deih lo hiam cih leh, hih leitungah nambat khatna Pasian hoihna hong phawksak ding, Pasian hoihna i mit khempeuh, i lungsim khempeuh hong lak thei ding, a kimu thei lo Pasian bek mah i lungsim a om theihna dinginah a khengval na kizem kei un ci. Tun hiah ei UPC nupi papite na ngai leucin, na tate khawng uh kum 1, kum 2, tanute bang kum 4, kum 5 hinah a bengbeh behsak in a tuamtuam khawng no bet mawk e. UPC te kimakaih na tua dan om lo ahi ve. A yang en a tua dan a i tate makaih mawk hi hang. I tate toys khawng i leisak ciang, a cimphawng i leisak tak cianginah Pasian thu tawh a kilehngat peuhmah kuaman i leisak lohna dinginah i Bible study ah hel nuam ing. Kha veve in thu ngaihsut lo aw hi ka nau tawh etlawm tak ei. Man bang zaih phapha in, i zaih ni khawng a bang Facebook ah i ten man kei leh late post, khuanung ten ci lai mate. Kizepna hoih lua hi. Ahi hang eite pen i muhna i lungsim om pahpah maw? Lai Siangtho sungah thu na nget uh ciang na mitsi un cih om het lo hi ve. A hong hi sangmangte thupi peuhmah. Thu i nget tak ciangah mitsi a hong makaih uh na hoih lua. Bang hang, mitsi kei leng i muhte tungah i lungsim om pahpah e. Aw hih, amah lusu e. I lungsim ah tua om pah e, tua a lusu le ei bang kisai, amah a lusuk le amah le Pasian kikal ahi ve maw. I lungsim ah, aw hua pen, mi thugen laitak vakvak e, zunbuk paipai e. I muhna i lungsim om pahpah, i lungsim ning pahpah i cianga, sangmang masate in ah thu i nget tak cianga i mitsit ding hong makaih uh pen a hoih mahmah hi ve. Tua bel bonus hi e. Giatna, a kihong tawntung suang manpha tawh a kibawl kongpi om ding hi ci. A kong bel om sam, ahi hanga kikhak ngei lo ci. Lo kuan kisam lo hi kha ding hi. Vanleng tawh khualzin kisam lo hi kha ding hi. A kong bel om, ahi hang kikhak ngei lo ci ahi ve. A Lai Siangtho teng sim man nawn keng ei. Pasian vangliatna tawh kidim mun nuam mahmah hi ding hi ci hi. Gunpi nuam om ding ci ciat hi. Hih pen ngaihsut simsim a om e maw. Tuipi om nawn lo ding ci. Ahi hang Pasian gun omsak ahi ve. Tua van, tua leithak ah gun omsak in ah, a nuai sim lai lehang damna singkung om ding hi ci. Sia Thawng Sian bangin ah a gen dan amah siamin a mulian bangah aman gen thei e. Tua singkung, damna singkung pen Sia Thawng Sian a gen ciangah, deihtakin ah i lawmte khong sat gawp leng zong i sat zahzah a damna viven pai dih hi ci liang ahi ve maw. Tel pha deuh le kilawm maw le. Pasian tokhom om ding hi ci hi. Vantung leithak, vanthak leithak ah thunei ding pen bangbang ahi zongin ah, i Pasian, i biak, i lamet tawntung Jesu mah hi tawntung hi. Topa minthanna tong ta hen. Ka gen den zel khat hong gen kik ning in ah, vanthak thu, vantung gam hoihna, vantung gam nopna, vantung gam thupitna pen a nopna taktak en tun khansa thei lo hi hang. Feel thei lo. Jesu i mel hoih dan zia khong en suai thei lo e. Vantung mite khong pen Pasian i mel hoihna a kilangsak ahi ve. Ahi hanga tua vantung mite i hoih dan pen en suai thei vet lo. Muleng bel inn kongah Michael te khong ding vat le, Michael a ci vantung mi Michael hong ding vat le Jesu min tawh hawlkhiat kul dia maw. I bang mahmah mu ngei kiang zong mu nuam kiang, Jesu min tawh paikhia cih kul dia. En suai thei lo. Bang hang, vantung lam thute i lungsim in ah thupi i sakna ding, i lunggulhna ding khempeuh mah hih taksa puan, mawhna puan hong khuhcip lai ahih manin ah vantung thute pen i lunggulh zah den kilunggulh thei lo hi. Dahna kahna misi sihna man ai tuatak ciangin ah lungleng khuangai mite hehnep hunah zong tua vantung gam nopna taktak tawh kuamah kihehnem zo lo hi hang. A hehnem thei dingin zong pasa minthang tu ciangciang leitungah khat zong om nai lo hi. Bang hang hiam cihleh tua pen Pasian geelna sungah na kihel, a kihel dingin lamen ing. Vantung gam nopna taktak, tua Jesu i mel hoih dan zia genten i pasalte khawng, i zi khawng bang hoih leh man post khawng kilawp tuam ahi ve. I lawm ngaihte khawng bang a kizep a kituah ni pen belte tuni man zaih ding pen ci-in ei bang, lungdam bawl kum thak khawng a puan thak lian i zite khawng leisak, i pasalte khawng leisak lian bel Facebook a kimu lianlian ahi ve maw. Tua cianga nupi pawlkhat bang a puan silh uh nipi ni e, hih na puan a thak ahi ve maw ci leng nui limlim uh e, lungdam pongpong e maw. Ei mel a lungdamna dia gen hi na, a thak hi tuan lo e, en zong a thak ahi lam a thei, a thak ahi lo lam a thei e maw. Tua vantung gam nopna le vantung gam thupina pen gensiam khuan zong kingah lo inah hoihtaka va feel theih taktak zong Topa'n hong pia lo a, bang hang hiam cihleh tua vantung gam lunggulh luatna in hong tum lo leh, i lungsimah om lo leh hih leitungah minute 1 nangawn kinungta peih lo ding ahih maninah Pasian in a note pen ngehon lakah tuuno khat a kikhah bang kong khah hi. I omna pen en nuamsa het lo ding, hong simmawh tam ding, hong bawlsia tam ding. A iangah itna le veina tak tuah tawh Jesu hoihna hih khuamial leitungah khuavak bangah a tang ding Topa in hong deih ahih maninah tua vantung thu khempeuh mah za a za a khansa ding Topa in hong deih nai lo na hi zaw hi. Topa minthanna tang ta hen. Tua ahih manin vantung thu le vantung i nopna cih khempeuh pen i gen tak cianginah ei i nu le pa sung panah i suahpih i kam tawh a kigen den hi a, vantung Pasian i a kam kizang lo inah Pasian ah leitung mite kam zanginah tua vantung thute hong gensak zel ahih maninah tua vantung thu taktak hih leitung kam inah a hoihna a manphatna i kam in cin lo hi. Gentehna thu khat i gen cianga ei pa an daih loh cianga Mizote in tua ci hi. Ci pahpai ve maw? Mangte in tua ci hi. Kawlte in tua ci hi. Tawmkhat i heh lai pian le Mangpau le Greek hong pai to lai maw? Ei kam a kidaih lo e. A Greek ah zong kidaih kim lo, a Mang ah zong kidaih kim lo. Leitung kamte a vantung thute a kimin om lo ahih maninah sawltak Paul inah limlangah et bangin ahi mialmualin i mu a i en a, ahi zong amah tawh maitangin i kituain i kimuh tak cianginah ahi bang lianinah i thei ta ding hi ci Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. I genna khempeuh Topan thupha hong piaksak henla, praise and worship te khutbetna tawh muak ziahziah ding hi hang. Mipi zong hehpihna tawh dingto ding hi hang. Tuninah Topan a lamdang tak na sem ding a, nang sungah, kei sungah, eite sungah Topan na sem ding hi. Topa minthanna khempeuh tang ta hen.